Verði stjórnir Landsbankans og Íslandsbanka ekki við tilmælum laun æðstu stjórnenda kominn upp trúnaðarbrestur milli þeirra og stjórnvalda, segir forsætisráðherra. Bankasýslan telur að stjórnirnar hafi virt ábendingar hennar að vettugi. Fólk greinist í auknum mæli ungt með heilabilun og henni fylgir oft atvinnumissir. Stofna á sérstakan vinnuhóp fyrir þá sem greinast snemma með sjúkdóminn. Foreldrar Otto Warmbier sem lést eftir þrælkunarvist í Norður-Kóreu eru æfir út í Bandaríkjaforseta. Hann trúir leiðtoga Norður-Kóreu sem segist ekkert hafa vitað mál Warmbiers. Málið var í heimspressunni vikum saman. Menntamálaráðherra ætlar að kynna tillögur að aðgerðum í menntamálum í næstu vikum. Efla þurfi allt menntakerfi til að takast á við breytingar á vinnumarkaði vegna tækninýjunga. Það ræst í kvöld hver verður fulltrúi Íslands í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Framkvæmdastjóri Eurovision segir að það sé bara tímaspursmál hvenær Ísland vinni keppnina. Gott kvöld. Launaákvarðanir æðstu stjórnenda Íslandsbanka og Landsbanka þarf að endurskoða tafarlaust og kynna breytingar á starfskjara stefnu þeirra á aðalfundum eftir tæpar þrjár vikur. Annars kominn upp trúnaðarbrestur, segir forsætisráðherra. Fjármálaráðherra sendi stjórn Bankasýslu ríkisins harðort bréf í fyrradag og sagði ekki hægt að una við launaákvarðanir bankana fyrir æðstu stjórnendur og að þeir hafi ekki virt tilmæli eigendastefnu fjármálafyrirtæki frá 2017. Bankasýslan var beðin að koma afstöðu ráðuneytisins á framfæri við stjórnir bankana og segir í bréfinu að ráðuneyti telji að endurskoða eigi launaákvarðanir tafarlaust og undirbúa breytingar á starfskjarastefnu sem lagðar verði fyrir aðalfundi þeirra. Það liggur algjörlega fyrir að ef ekki orðið við þessum tilmælum þá eru þetta komin upp trúnaða brestur milli þeirra stjórna sem Bankasýsla ríkisins skipar og stjórnvalda. Hvað gerist þá? Já, við munum sjá til hvað gerist, hvernig orði verður við þessum tilmælum sem ekki hægt að túlka með fjölbreyttum hætti, þau eru algjörlega skýr. Skammur tími til stefnu fyrir stjórnir bankana því aðalfundur Landsbankans verður haldinn 20. mars og Íslandsbanka þann 21. Stjórn Bankasýslunar svaraði bréfi fjármálaráðherra í gær og tekur undir sjónarmið ráðherra og telur ljóst af svarbréfum bankana í síðasta mánuði að þeir hafi virt að vettugi ábendingar Bankasýslunar og tilmæli ráðherra. Segist Bankasýslan byrjuð á að undirbúa breytingar á starfskjarastefninni og hún sé byrjuð að ræða við stjórnir bankana forsendur og áætlanir vegna launakostnaðar og launaþróunar. Þá sé unnið að skýrslu til ráðherra laun í bönkunum og samanburð við önnur fyrirtæki og banka í útlöndum. 30 manns undir 60 og 5 ára aldri greinast árlega með heilabilun hér á landi og hefur þeim fjölgað undanfarin ár. Engin sérstök þjónustæðir fyrir fólk með snemmkomna heilabilun á Íslandi, nokkur þeirra undirbúa stofnun vinnuhóps innan Alzheimer samtakana. Fólkið hittist á heimili Eljar Katrínar Guðmundsdóttur til að undirbúa stofnun vinnuhópsins. Elli greindist með Alzheimer fyrir rúmum 2 árum. Staða þeirra sem greinast ungir er allt önnur en eldra fólks. Þau eru oftast ennþá á vinnumarkaði, en sú þjónusta sem til hér tekur mið af öldruðu fólki. Elli var borgarritari hjá Reykjavíkurborg. Og svo kemur það upp að eitthvað samstarfsmaður minn bendir á að hann haldi að ég hafi misst eitthvað bolta. Og þannig að það var bara ákveðið að ég færi bara í læknisrannsókn. Og þá kom það í ljós að ég væri komið með Alzheimer. Þegar ég var borða til dæmis með aflatabókina sem var að fylla út þegar túrin búin og maður var yfirleitt kannski svona bara 10 mínútur að þessu. Svo var ég farin að vera kannski alveg bara 3/4 klukkutíma. Þá fór ég að hugsa að þetta er ekki lagi, sko. Það maður var bara hægðist á öllu, sko. Og svo var ég á leiðinni í vinnuna og búin að ferma bílinn sko, og var á leiðinni í Reykjavík og á vinnustað. Þá myndi ég ekki hvert ég var að fara. Talið að 30 manns undir 65 ára greinist með heilabilun á hverju ári hér á landi. Maður náttúrulega var mjög ósáttur við þessa greiningu sko. Af því að náttúrulega lá allt undir hjá mér með atvinnu sko. Og svo náttúrulega bara misti ég atvinnu náttúrulega. Út á þessu.
og ég er semst í 60% starfi. Og skiptir það máli? Mjög miklu máli. Ég var að hætta að vinna, sko. Ég réð ekki við það. Ég var sjálfstæður atvinnurekandi, sko. Svo lenti ég náttúrulega bara mjög neðarlega og þurfti að hjálpa að halda á geðbatteríinu, sko. Því ég var þunglundur og illa haldin. Víða erlendis eru sérstakar þjónustumiðstöðvar fyrir fólk með snemmkomna heilabilun. Slík stöð er ekki til hér. Greina má fordóma í samfélaginu gagnvart þeim sem eru með heilabilun. Þetta er náttúrulega bara hræðsla við þetta orð líka skilur. Alzheimer eða heilabilun og fólk heyri þetta og þá ertu bara raunni afskrifaður. Ég bara myndi vilja ráðleggja þeim sem að hafa ekki komið fram að eða eru svona inn í skápnum með þetta að endilega stíga fram, segja frá sínum sjúkdóm því að annars held ég hljótur að vera rosalega einmana. Þegar ég segi fólki að ég sé með heilabilun þá svona staldar það við og heldur bara að þetta sé búið en það er ekki búið. Það er heilmikið eftir og ég er heilmikið fyrir að lifa fyrir og ég finnst gott að vera til sko. Foreldrar Otto Warmbier átelja forseta Bandaríkjanna harðlega fyrir að verja leiðtoga Norður-Kóreu í tengslum við dauða sonar þeirra fyrir 2 árum. Þau segja að Kim Jong-un beri ábyrgð á dauða hans. Engin fagur, gali eða afsakanir geti breytt því. Otto Warmbier var dæmdur til 15 ára þrælkunarvinnu í Norður-Kóreu árið 2016. Ári síðar var hann fluttur fárveikur til Bandaríkjanna þar sem hann lést skömmu síðar, einungis 22 ára gamall. Fangelsun Warmbiers vakti heimsathygli, bandarísk stjórnvöld mótmæltenni sem og þeirri meðferð stjórnvalda í Norður-Kóreu sem leiddi til dauða hans. Engu að síður telur forseti Bandaríkjanna trúlegt að leiðtogi Norður-Kóreu hafi ekki vitað af málinu. He tells me that he didn't know about it and I will take him at his word. Trump sagði enn fremur að Kim Jong-un hefði verið afar leiður yfir örlögum Warmbiers. Foreldrar hans brúðust ókvæða við þessum ummælum og segjast ekki lengur geta orða bundist. Kim og hans illa veldi beri ábyrgð á þeirri ólýsanlegu grimmd sem sonur þeirra hafi verið beittur. Fréttaskýrendur vestra hafa tekið ummæli Trumps óstint upp og benda á að Kim Jong-un sé grimmur harðstjóri sem hafi látið myrða hálfbróður sinn og þegnar hans séu fylltir lygum af afrekum hans. Hann er til að mynda sagður hafa lært að aka bíl 3 ára gamall. Hann er sagður hafa lagt sitt af mörgum til að útrýma ebólu og hann getur víst ákveði hvernig veðrið er. Svo þegar hann segir Bandaríkjaforseta að hann hafi ekki þekkt til máls bandarísks ríkisborgara sem er dæmdur til þrælkunarvinnu í Norður-Kóreu sem verður honum að aldur til að ákveði Trump að Kim sé trúverðugur. We were always told that Otto was okay. So you can't believe a word they say. Look how he came home. Was that okay? Trump brást ókvæða við yfirlýsingu Warmbier hjónanna. Hann tísti að honum mislíkaði þegar orð hans væru mistúlkuð. Ekki mætti gleyma því að það hafi verið hann sem hafi fengið Warmbier lausan úr fangelsi og að dauði hans hafi ekki verið til einskis. Menntakerfið þarfnast mikillar endurskoðanar svo hægt verið að takast á við tæknibreytingar sem eru í vændum, samkvæmt skýrslu nefndar forsætisráðherra. Menntamálaráðherra kynnir tillögur um aðgerðir í menntamálum í næstu viku. Í skýrslunni sem starfshópur forsætisráðherra vann að kom meðal annars fram að 1/3 starfa á Íslandi gæti horfið á allra næstu árum vegna tæknibreytinga. Búa þurfi samfélagið undir breytingar og menntakerfið sé undirstaða þess. Þar þurfa líta til ýmissa þátta til að mynda hvernig kennslu er háttað, uppbyggingu þverfaglegs náms og þá þurfa auka vægi verknáms og listgreina. Þetta er allt gerlegt og við höfum líka verið núna til að mynda forgangsraða fjármunum í þágu verk, iðn, starfs og tæknigreina vegna sem við teljum þessi mikilvægt. Lilja segir að efla þurfi allt menntakerfið. Hún leggur áherslu á að efla þurfi læsi. Þannig verið börn betur búin undir að takast á við erfið verkefni. Í öðru lagi þá þarf að efla allt starfsumhverfi í kringum kennara vegna þess að kennarinn hann sér menntakerfið og kennarinn leggur líka grunninn að öllum öðrum störfum og þess vegna er þetta mjög mikilvægt og við erum að fara að kynna núna aðgerðir í vikunni, aðgerðir í menntamálum og þar verður megin áherslan á það að efla nýliðun í kennarastéttinni. Í samanburði við önnur Evrópuríki kemur Ísland ekki vel út sé litið til menntunar í svokölluðum STEM greinum. Það er vísindum, tæknigreinum, verkfræði og starfræði.
Ísland er til að mynda eftirbátur annarra Norðurlanda, en hlutfall háskólamenntara hér á landi í þessum greinum er 16%. Finnar eru þeirra efstir með 30% og önnur Norðurlönd eru öll yfir 20%. Í skýrslunni segir að það sé mikilvægt að fjölga menntuðu fólki á sviði raungreina. Við erum að setja á lakkinnar fagráð stærðfræðikennslu einmitt til þess að komast til að koma við móts við þetta vegna sem við vitum það að rannsóknir og þróun og tækni hún er auðvitað drifin áfram af þeim sem eru menntaðir úr þessum greinum. Samfylkingin tapar fylgi samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups en sjálfstæðisflokkurinn bætir aðeins við sig. Flokkur fólksins kemi ekki manni á þing ef kosið væri nú en sósialistaflokkurinn næði inn manni. Sjálfstæðisflokkurinn mælist stærstur með 25% af fylgi og bætir við sig 2% frá síðustu könnun og er með sama fylgi og flokkurinn fekk í kosningunum 2017. Fylgi við samfylkinguna dvínar rúm 2% og mælist flokkurinn nú með tæplega 17% af fylgi. Vinstri grænir mælast þriðji stærsti flokkur landsins með liðlega 12% af fylgi og fylgi við Pírata er tæplega 12%. Viðreist mælist nú með 10% af fylgi og þar og eftir kemur Framsóknarflokkurinn með 9%. Miðflokkurinn fengi tæplega 7% atkvæða ef kosið yrði nú og Sósíalistaflokkurinn sem ekki bauð fram í síðustu alþingiskosningum myndi náinn manni ef kosið væri nú en flokkurinn mælist með 5% af fylgi. Flokkur fólksins sem fekk fjóra menn kjörna í síðustu kosningum en er nú með 2 þingmenn kæmi ekki manni að ef gengið er til kosninga nú en flokkurinn mælist með liðlega 3% fylgi í þessari könnun. Einnig var spurt fylgi við ríkisstjórnina, það mælist ríflega 48% sem er 1% minna enn í könnuninni fyrir mánuði. Nánari upplýsingar könnunina má sjá á ruv.is. Skipuleggjendur Eurovision söngvakeppninar eru undir það búnir að efnt verði til mótmæla í tengslum við keppnina í Ísrael í vor. Framkvæmdastjóri keppninar er hrifinn af lögunum sem keppa til úrslita hér á landi í kvöld og hann segir að það sé bara tímaspursmál hvenær Ísland vinni keppnina. Það er orðið nokkur langt liðið síðan framlag Íslands í Eurovision hefur komist áfram í lokakeppnina. Og stór hluti þjóðarinnar hefur af þessu þungar áhyggjur. Framkvæmdastjóri Eurovision-keppninar verður við í staður úrslitakeppnina í kvöld. Hann er hrifinn af lögunum sem keppa til úrslita og er bjartsýnn á að nú verði breyting á. Ja, det håper jeg virkelig. Altså, det er viktig å komme til finalen, og det er viktig for det interessen på Island at de kan være representert i finalen. Så det håper jeg virkelig at de greier, og hva jeg har hørt i år, det tror jeg absolutt burde være mulig. Sem kunnugt verður lokakeppnin haldin í Ísrael í vor. Það hefur valdið nokkuri úlfúð, ekki bara á Íslandi þar sem þúsundir skorðu á rúf að hunsa keppnina, heldur víða í Evrópu. Jón Óla segir að skipuleggjendur séu undir það búnir að efnt verði til mótmæla í Tel Aviv í tengslum við úrslitakeppnina. Og det er jo alles rett, og jeg tenker at her er det en god mulighet for journalister, for eksempel fra RUV, til å komme til Tel Aviv og beskrive situasjonen i Israel og bruke den spotlighten som faktisk Eurovision Song Contest er, til også å se på den politiske situasjonen og kunne debattere det på et journalistisk måte. Det er et spørsmål som de islandske folk har stillet seg selv i nå over 30 år. Når og om vi noensinne vinner Eurovision. Er vi så i stand til å holde en stor finale her i dette lille land? Ja, det er jeg absolutt overbevist om at dere kan. Og jeg er overbevist om at når Island vinner Eurovision Song Contest, for det kommer dere til å gjøre, så er RUV og Island klare til å ta imot hele Europa her oppe. Og det kommer til å bli helt fantastisk. Og úrslitin í söngvakeppninni ráðast í Laugardalshöll í kvöld. Þar er allt að verða tilbúið og við ætlum að kíkja aðeins niður eftir. Hér er fólk byrjað að streyma inn í salinn og það eina sem vantar er bara keppendur á sviðið. Þau bíða væntanlega óþreyjufull hérna baksviðs. Björg, hvað segir mér? Er spennustigið hátt baksviðs? Það er óhætt að segja það. Undirbúningur hefur verið í gangi í marga klukkutíma og vikur, mánuð, jafnvel ár í sumum tilfellum. Við köllum þetta reyndar pepp stuðulinn í dag og hann er mjög hár og fólk er til í magnað sjó hérna í kvöld. Já. Ari, það væntanlega kannast flestir Eurovision aðdóndur svona við þig. Það nú er ár síðan þú stóðst hér á sviðinu og keftið til úrslita. Hvað er svona eftirminnilegast? Ég held að það sé einmitt þessi stund með stríða þegar maður búið með dómarahlið og maður að preppa fyrir þessa stund og maður að fara að stíða upp á svið og svo gleymir maður aldrei eftir countdowninu þegar lagið með þessu að koma, klikk, trekkir, byrjar í eyrunum og svo bara, bara allt stimmt og þá byrjar, það er bara, þá þar
byrjar öll stemningin. Ertu með eitthvað góð ráð til keppenda? Bara njóta til fulls. Þetta er your moment og þú veist, það er, maður á bara að sýna sig allan og það er ástæðan okkur fólk í kísli. Bara þegar þú sem nýtir mest og þú sem tengist mest við áhorfandi, þeir ná til þeirra. Já. Hvað, svona, þú ætlar að skemmta gestum inn í kvöld, getur já. Eitthvað sagt okkur frá atriðinu? Já, get ég það? Nei, ég get það ekki. Svo, það er leyni. Það er leyndó. Algjört hernaða leyndamál bara. Já, er það ekki? En ég sá æfinguna í dag og ég fekk gæsahúð bara á stöðum sem ég get ekki talið upp. Þeir eru margir. Þannig að áhorfandi með að búast við mikill í skemmtun í kvöld. Já, það er óta að segja það. Já. Og við hlökkum svo til að vera með áhorfandi frá 1945. Þetta verður eitthvað. Þetta var æðislegt. Það er ekki heldur bara frá mér. Bara, ég hlakka svo ógæslega mikið til sjálfur bara að sjá þetta. Þetta er bara æðislegt. Þetta verður klikka kvöld. Ég svaka úrslit. Takk fyrir þetta. Já, eins og Björg sagði, útsendingin hefst stundvislega 1945 hér á RÚF og það er eins gott að koma sér fyrir og byrja að poppa. Já, þetta verður eitthvað. En stór hluti Kópavogsbæjar hefur verið án heits vatns síðan í nótt, ekki er búist við að viðgerð ljúki fyrir í kvöld. Biluninnar var vart á þriðja tímanum í nótt þegar heitt vatn flætti upp og yfirborðið og tilkynnti lögreglan veitum hana. Bilunin fannst fyrir hádegi og reyndist hún verið stofnað nær í gatnamótum Fífukvansvegar og Smárakvansvegar. Afleiðingarnar urðu þær að stór hluti Kópavogs var heitavatnslaus. Á þessu kortum að sjá hversu víðtæk áhrifin voru, meðal annars voru allt póstnúmer 200 og Smárahverfi í póstnúmeri 201 án heits vatns, auk þess sem lokað var fyrir heitt vatn í Bæjarlind og Álalind. Nokkur tíma tók að staðsetja bilunina samkvæmt upplýsingu frá veitum, þar sem vatn fyllti strax þar sem græfið var upp. Lokað var fyrir stofnæðina en töluverðan tíma tók að tæmana áður hægt var að hefja viðgerð. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu talið á sínum tíma þegar opið var niður á æðina, hafi eitthvað rekist í hana og gert gat á klæðninguna sem einangrar rörið, sálhuti hafi smám saman ryðgað og að lokum komið gat. Tilstendur að sjóða bóti yfir ryðgaða svæðið. Gert er ráð fyrir að viðgerð standi fram á kvöld og þar sem afleiðingar bilunarinnar eru mjög víðtækar, taki nokkrum tíma að ná upp þrýstingi að viðgerð lokinni. Veitur benda fólki á að hafa skrúað fyrir alla heitavatnskrana til að draga úr hættu á slysi eða tjóni þegar vatn kemst aftur á og að hafa glugga lokaða svo ekki kólni innan dyra. Og við þetta er að bæta að viðgerð á stofnlögninni lauk nú rétt fyrir fréttir. Hins vegar tekur 2 klukkutíma að ná upp fullum þrýstingi á kerfinu svo að heita vatni sé í lagi hjá öllum Kópavogsbúum. En það eru mörgu að velja þegar kemur að háskólanámi hér á landi. Sumir læra að smíða tennur á meðan aðrir búa til byggingarefni úr lúpínum. Árlegur háskóladagur í dag þar sem nemendur og kennarar kynna námsleiðir. Mikill fjöldi fólkslæði leið sína í háskóla landsins í dag. Margt var manninn í Háskóla Íslands og voru margir mættir strax á háskóladagurinn hófst 12:00 á hádegi. Þegar maður fer í tannsmið þá getur maður unnið við að búa til hinn ýmsu tanngerfi. Þar á meðal postulistennur, helgómasett, tannréttingablötur. Þetta er 3 gera nám sem endar með BS-gráðu. Í listaháskólanum var einnig ýmislegt að vera. Þar mátti sjá samspil fatahönnunar og listans og nemendur í sviðslist fluttu leikverk. Þá voru til sýnis verkefni í vöruhönnun þar sem nemendur nýttu meðal annars gróður á óhefðbundin hátt. Ég vildi svolítið einblýna á fjöruna og týndi strá, gerði þess að pappi úr stráum. Ég ólst upp við ægisöguna og þess vegna vildi ég svolítið einblýna á að gera verkefni mitt tengt við fjöruna í ægisögunni. Og hér eru að reyna að búa bara til iðnaðarefni úr lúpinum. Raunum verður þetta á byrjunast í ennþá því að þetta er sko bara gert á 3 mánuðum að 2 nemendum. Og það verður þetta byggjað bara borð og annað slíkt sem getur verið innan þeirra. En það er þetta bara að búa jafnvel til borð úr lúpinum? Þú getur gert það, þú getur bara gert heilt heimil úr lúpinum. Það fór líklega ekki veður álega, en væntanlega með einhverju það verður þetta verja þeim með öðrum efni. Það var glatt á hjalla í Ástralíu og Brasilíu í gær. Í Sydney fylgdist 300.000 manns með Mardi Gras skrúðgöngunni sem haldin til þess að berjast fyrir réttindum hinsegin fólks. Það blei að 13.000 manns tóku þátt í skrúðgöngunni með skreittum vögnum og lit skrúðugum búningum. Í Rio var hinn árlega kjötkveðjuhátíð sett en hátíðin í Rio er vafalaust frægasta kjötkveðjuhátíð í heiminn.
Hún var fyrst haldin árið 1723, svo það styttist í 300 ára afmæli hennar. Talið að 2 milljónir manna dansi, drekki, syngi og skemmti sér fram á þriðjudag þegar hátíðinni lýkur. En þá að veðri. Veður var nokkuð vorlegt á suðvesturhorninu í dag en í öðrum landshlutum hefur veturinn mynt á sig með snjókomu eða slyddum nokkuð víða. Heldur hallar undan fæti í hitafari næstu daga þar sem norðlægar áttir verða ríkjandi með kaldara lofti yfir landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga hér rétt á eftir og Kristjana Arnarsdóttir með íþróttir kvöldsins. Langstökkvarinn Hafdís Sigurðardóttir komst ekki áfram í úrslit á EM í Glasgow í morgun. Hafdís endaði 16. sæti. Kvennasveit FH setti nýtt Íslandsmet í 2400 metra boðhlaupa á bikarmóti frjálsíþróttasambandsins í dag. Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir vann tvær greinar á mótinu. Það var Íslendingaslagur í meistaradeildinni í handbolta í dag þegar Barcelona Rhein-Neckar Löwen áttust við. Og Therese Johaug vann sín þriðju gullverðlaun á HM í norrænum greinum í Austurríki í dag. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Verði stjórnir Landsbankans og Íslandsbanka ekki við tilmælum laun æðstu stjórnenda komin upp trúnaðarbrestur milli þeirra og stjórnvalda, segir forsætisráðherra. Bankasýslan telur að stjórnirnar hafi virt ábendingar hennar að vettu í. Fólk greinist í auknum mæli ungt með heilabilun og henni fylgir oft atvinnumissir, stofna á sérstakan vinnuhóp fyrir þá sem greinast snemma með sjúkdóminn. Foreldrar Otto Warmbier sem lést eftir þrælkunarvisti í Norður Kóreu eru æfir út í Bandaríkjaforseta. Hann trúir leiðtoga Norður Kóreu sem segist ekkert hafa vitað mál Warmbiers. Málið var þó í heimspressunni vikum saman. Menntamálaráðherra ætlar að kynna tillögur að aðgerðum í menntamálum í næstu vikum. Efla þurfi allt menntakerfið til að takast á við breytingar á vinnumarkaði vegna tækninýjunga. Og þar ræðst í kvöld hver verður fulltrúi Íslands í söngvakeppni evróskra sjónvarpsstöðva. Framkvæmdastjóri Eurovision segir að það sé bara tímaspursmál hvenær Ísland vinni keppnina. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og það má alltaf finna nýjustu fréttir á ruv.is. Takk fyrir samfylgdina, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá úrslitum söngvakeppninnar 2019 í Laugardalshöll. Í kvöld ræðist hvaða lag fer fyrir Íslands hönd í Eurovision. Bíóást, óskarsverðlaunamyndin Jaws. Blóðþyrstur hvítháfur ræðist á baðgesti strandsvæðis við Amici-eyju. Úrslitahelgi Coca-Cola bikarsins í handbolta framundan. Undanúrslit kvenna á fimmtudag, undanúrslit karla á föstudag og herleg heitunum líkur svo með sjálfum úrslitaleikjum.